Юхать, юхать, юхса пӗтеймест, чупать, чупать, чупса ҫитеймест. Ӑнлантӑр пуль тупмалли юмахӑн тупсӑмӗ юхан шыв. Чӑваш халӑх пурнӑҫӗнче Атӑл пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Шупашкар историйӗ те, аталанӑвӗ те ҫак юхан шывпах ҫыхӑннӑ. Ра, Итиль, Эдил тата ытти те. Атӑл расна вӑхӑтра тӗрлӗ ятпа пулнӑ. Юханшыв историйӗ 5 миллион ҫул каяллах пуҫланнӑ. Ӗлӗкренех чӑваш халӑхӗ Атӑла халалласа юрӑсем шантарнӑ, ӳнерҫӗсем картина ҫырнӑ. Миҫе ҫул иртсен те юханшыв халӗ те чуна тыткӑнлать, илемлӗхӗпе савӑнтарать. Шӑпах ҫак илеме сӑнлать те хӑйӗн ӳкерчӗкӗсенче Марина Черепанова. Кашни ире вӑл Атӑлпа кӗтсе илме тӑрӑшать. Шуҫӑм килекен куна палӑртать. Тул ҫутӑлнине мӗнле кӗтсе илен, ҫӗнӗ кун ҫавӑн пек савӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ, янӑравлӑ, хӑватлӑ иртсе каять. Анӑҫ вӑл – канӑҫлӑх. Шуҫӑм кӗлеткене вӑй парать пулсан, анӑҫ – куна пӗтӗмлетни. Уҫӑлма тухсан эпӗ яланах асамлӑх тӗл пуласса шанатӑп. Тӳрех кӗсье телефонӗ ҫине ӳкеретӗп, тет ӳнерҫӗ. Атӑла Марина Черепанова ҫулталӑкӗн кашни вӑхӑтӗнче сӑнланӑ. Ҫулла та, хӗлле те, кӗркунне те, ҫуркунне те. Кирек мӗнле тапхӑрта та юхан шыв хӑйне евӗрлӗ илемлӗ. Виҫӗ ҫулта пухнӑ ӳкерчӗксенчен Марина Черепанова курав йӗркеленӗ. Ку кӑна та мар, сӑнсенчен открытка та пичетленӗ. Ӑна илекенсем Тӑван Атӑл илемне курса савӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Сергей Емельянов.